Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan melanjutkan kisah tentang kezuhudan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu dan kezuhudan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sebelum kita melanjutkan kisah ini, jangan lupa di subscribe, like, komen dan share konten ini. Sesungguhnya aku mengetahui bahawa Rasulullah SAW pernah memakai pakaian dari kain bulu yang lembut yang menyebabkan kulitnya menjadi gatal disebabkan kelembutan pakaian itu. Adakah kamu berdua mengetahuinya? Keduanya pun menjawab, ya Allah, benar sekali. Umar radhiyallahu bertanya lagi kepada Hafsah dan Aisyah, adakah kamu mengetahui bahawa Rasulullah SAW tidur di atas selimutnya yang dilapik? Satu, ya Aisyah, sesungguhnya di rumahmu terdapat satu helai tikar yang dijadikan tempat alas duduk pada siang hari dan tilam pada malamnya. Pada suatu ketika kami masuk menemui Rasulullah SAW dan mendapati bekas-bekas tikar itu pada tubuh baginda sallallahu alaihi wasallam. Ya Hafsah, kamu telah menceritakan kepadaku bahawa pada suatu malam kamu membentangkan sehelai kain yang lembut sebagai alas tidur. Lalu Rasulullah SAW tidur di atasnya dengan nyenyak sekali dan tidak bangun sehingga Bilal mengumandangkan azan salat subuh. Baginda sallallahu alaihi wasallam telah bersabda kepadamu, ya Hafsah, apakah yang telah engkau lakukan? Adakah engkau membentangkan kain yang dilipat dua sebagai alas tidurku sehingga aku tidak mampu bangun malam melainkan setelah azan subuh dikumandangkan? Apakah yang harus dilakukan dengan dunia? Apakah yang menyebabkan kamu menyibukkan diri? Apakah yang menyebabkan kamu menyibukkanku dengan kelembutan tilam ini, ya Hafsah? Apakah kamu tidak mengetahui bahawa Allah telah mengampuni dosa-dosa Rasulullah SAW, baik yang telah lalu maupun yang akan datang? Rasulullah SAW telah mengalami kelaparan pada waktu pagi dan petang. Rasulullah SAW telah menghabiskan waktu malam dengan sujud, rukuk dan menangis dan merendahkan diri pada kedua tepi waktu malam dan siang sehingga Allah mengambil nyawanya dengan rahmat dan keridaannya. Setelah itu, Umar radhiyallahu anhu tidak pernah makan makanan yang baik-baik, memakai pakaian yang lembut, dan ia sangat tabah mengikuti jejak langkah kedua sahabatnya yang telah meninggal dunia itu. Ia tidak pernah mengumpulkan di antara dua kuah, melainkan apa yang dimakannya adalah garam dan minyak. Ia tidak makan daging kecuali sekali dalam sebulan. Akhirnya kedua isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam itu meninggalkan Umar radhiyallahu anhu, dan Umar terus dalam keadaan demikian hingga ia meninggal dunia. Dikeluarkan oleh Abdul Razak, Al-Baihaqi dan Ibnu As-Sakir dari Ikrimah bin Khalid bahawa Hafsah, Ibnu Muti' dan Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu berkata kepada Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, jika engkau makan makanan yang baik, maka makanan itu akan memberikan kekuatan kepadamu untuk membela yang hak. Umar radhiyallahu anhu berkata, sesungguhnya aku mengetahui bahawa kamu bertujuan memberikan nasihat kepadaku. Akan tetapi aku telah meninggalkan dua orang sahabatku, Rasulullah SAW dan Abu Bakar radhiyallahu anhu, di atas satu jalan. Apabila aku meninggalkan jalan yang telah diikuti oleh mereka, niscaya aku tidak akan sampai menemui mereka di tempat tujuan kami. Dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad dari Abu Umamah bin Sahal bin Hanif radhiyallahu anhu katanya, sejak sekian lama Umar radhiyallahu anhu tidak menggunakan sarana dari Baitul Mal sehingga ia mengalami kefakiran dan kesempitan hidup. Suatu masa ia menghantar orang suruhannya kepada sahabat-sahabat Rasulullah SAW untuk meminta pandangan mereka agar masalah itu dapat diselesaikan dengan cara ma'ruf dan mengandung maslahat. Ia berkata kepada utusannya agar menyampaikan kata-katanya kepada sahabat-sahabat Rasulullah SAW. Jabatan khalifah ini telah menjadikanku sibuk sekali. Adakah jalan keluar yang sesuai untukku? Karena ia tidak lagi mempunyai waktu yang cukup untuk mencari nafkah. Mendengar demikian, Utsman bin Affan radhiyallahu anhu berkata, makanlah engkau dan berilah makan kepada orang lain.
Sa'id bin Amru bin Nufail radhiyallahu anhu juga mengemukakan pendapat yang sama seperti yang telah diberikan oleh Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Ali radhiyallahu anhu berkata, 2 kali makan siang dan malam. Maka Umar radhiyallahu anhu mengambil saran Ali radhiyallahu anhu. Dikeluarkan oleh Abdul bin Hamid dan Ibnu Jarir dari Qatadah radhiyallahu anhu, katanya, telah diberitahu kepada kami bahawa Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu pernah berkata, jika aku mau, aku bisa makan makanan yang terbaik dan memakai pakaian yang paling lembut dibandingkan dengan makanan dan pakaianmu. Tetapi aku ingin menjaga kemudian hatiku. Telah diceritakan kepada kami bahawa suatu ketika Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu telah sampai di Sam. Makanan pun disediakan untuknya, yaitu makanan yang belum pernah dilihat olehnya sebelum itu. Melihat makanan itu, ia bertanya, apakah makanan ini untuk kami? Mana makanan untuk kaum muslimin yang fakir dan yang telah wafat? Sedangkan mereka tidak pernah merasa kenyang dengan makan roti yang terbuat dari barli. Mendengar perkataan Umar radhiyallahu anhu itu, Umar bin Al-Walid berkata, untuk mereka adalah sorga. Kelopak mata Umar radhiyallahu anhu pun bergenang dengan air mata setelah mendengar perkataan Umar bin Al-Walid itu. Lalu ia berkata, jika bagian keuntungan kita hanya dengan memiliki harta dunia ini saja, sedangkan mereka telah pergi meninggalkan dunia ini dengan memperoleh surga, sesungguhnya terdapat jarak yang besar di antara kita dan mereka. Dikeluarkan oleh Ibnu Majah dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu bahawa sesungguhnya ia telah ditemui oleh Umar radhiyallahu anhu di tempat ia menghadapi hidangannya. Kemudian ia pun menyediakan tempat duduk untuk Umar radhiyallahu anhu. Lalu Umar radhiyallahu anhu membaca bismillah, kemudian mengambil sepotong makanan, kemudian potongan yang kedua. Setelah itu ia berkata, sesungguhnya aku mendapati makanan ini agak berlemak, tetapi ini bukanlah lemak daging. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu berkata kepada bapaknya itu, ya Amirul Mukminin, sesungguhnya aku telah pergi ke pasar untuk membeli lemak daging, tetapi ternyata harganya terlalu mahal. Karena itu aku membeli daging yang biasa dengan harga 1 dirham dan membeli lemak daging dengan harga 1 dirham. Aku mengharapkan setiap orang dari kita akan memperoleh sepotong tulang. Umar radhiyallahu anhu berkata, tidaklah berkumpul 2 benda makanan pada Rasulullah SAW, melainkan baginda SAW akan memakan salah satu darinya dan menyedekahkan yang satunya lagi. Abdullah radhiyallahu anhu pun berkata, ambillah ia ya Amirul Mukminin, tidaklah akan berkumpul 2 makanan padaku, melainkan aku akan melakukan sedemikian sebagaimana yang telah dilakukan oleh Rasulullah SAW. Umar radhiyallahu anhu berkata, aku tidak boleh menjamahnya sekarang. Dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad dari Abu Hasim, katanya, Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu masuk menemui anak perempuannya Hafsah radhiyallahu anha. Hafsah radhiyallahu anha telah menghidangkan untuknya kuah gulai yang telah dingin dan sepotong roti. Ia mengucurkan minyak zaitun ke dalam kuah itu. Umar radhiyallahu anhu pun berkata kepada Hafsah radhiyallahu anha, 2 jenis kuah di dalam satu wadah, aku tidak akan menjamahnya sehingga aku bertemu dengan Allah. Dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad dari Anas radhiyallahu anhu, katanya, aku pernah melihat Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu pada suatu kesempatan, dan ketika itu ia telah menjadi Amirul Mukminin. 1 sak buah kurma dihidangkan di hadapannya dan ia akan memakannya, termasuk buah kurma yang terjatuh dari sak itu. Dari Sa'ib bin Yazid katanya, dalam beberapa kesempatan aku telah makan malam bersama-sama dengan Umar radhiyallahu anhu. Ia memakan roti dan daging, kemudian menyapu tangannya ke tapak kakinya untuk menghilangkan lemak pada tangan itu. Kemudian ia berkata, ini adalah sapu tangan Umar dan ahli keluarga Umar. Dalam riwayat Ad-Dinuri dari Sabit, katanya, Al-Jarud pernah makan malam bersama Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Setelah selesai makan, Al-Jarud berkata kepada budak perempuannya, wahai hamba perempuan, bawakanlah sapu tangan. Tetapi Umar radhiyallahu anhu berkata, sapulah tanganmu dengan punggungmu. Dikeluarkan oleh Abu Nuaim di dalam kitab Al-Hilyah dari Abdurrahman bin Abu Layla, katanya, sekumpulan orang penduduk Irak datang menemui Umar radhiyallahu anhu. Ia melihat seolah-olah mereka makan sedikit sekali
Lalu berkata kepada mereka, jika aku mau, makanan yang baik pun bisa disediakan untukku, sebagaimana makanan yang baik itu dimasakkan untuk kamu. Akan tetapi kami telah menolak kemewahan dan kelezatan dunia untuk memperoleh kelezatan itu di alam akhirat. Adakah kamu tidak mendengar bahawa Allah Azza wa Jalla telah berfirman, wa yauma yu'radul ladzina kafaru 'alan nar azhabtum tayyibatikum fil hayatikumud dunya wastamta'tum biha fal yauma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bi khairil haq wa bima kuntum tafsukun. Dan ingatlah hari ketika orang-orang kafir dihidangkan neraka kepada mereka. Kamu telah menghabiskan rezekimu yang baik dalam kehidupan dunia saja, dan kamu telah bersenang-senang dengannya. Maka pada hari ini kamu dibalas dengan azab yang menghinakan, kerana kamu telah menyombongkan diri di muka bumi tanpa hak dan kamu telah fasik. Quran Surah Al-Ahqaf ayat 20. Dikeluarkan juga oleh Abu Nuaim dari Hanad, dari Habib bin Abi Sabit, dari beberapa orang sahabat dari Umar radhiyallahu anhu. Sesungguhnya satu rombongan dari ahli Irak datang menemui Umar radhiyallahu anhu. Di antara mereka adalah Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Alhamdulillah, itulah kisah tentang Zuhud dan Abu Bakar radhiyallahu anhu dan Umar radhiyallahu anhu. InsyaAllah ada lagi lanjutan daripada kisah ini. Semoga menjadi pelajaran yang berharga bagi kita. Kita tutup dengan doa. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.